So welcome to my YouTube channel. So pini nangpaklang ponpo dak e-ong hem along han bagan nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Neli ladak cholo yo. Han bagan adim along dam ponnon, non non sopi te nangpaklang tu ponpo dei. To guys, paklang ponpo yo. Kove abagan lo yo. Neli dak kevang e nangtum aphan ajoine lo, paklang ajoine lo. Please pen neli channel subscribe tha. Neli ta Karbi Anglong pen YouTubers cheman ingtung duk lang non puke. Lasi alangli sir YouTubers akhai atum an kadokave aphan neli choningri lo, laso channel nang subscribe dun vek tha. Bonghom lo lake, Bonghom abagan lo. Oh, lake Bonghom lo yo. Bonghom. Ya, Bonghom lo yo. Bonghom lo yo. Arong lo. Bonghom lo yo. Anon do. Itum. Anon Bonghom lo. Tangte lake fresh bean lo yo. Athi lo lahai ke yo. Fresh bean lo. Fresh bean lo. Lahai ta fresh bean lo. Fresh bean lo, anke fresh bean lo dak anke. Ini birik lo. Birik lo. Yo. Birik arong lo yo. Nangtum aphan ajoine si neli la-an chepaduk lo. Si please pen laso channel nang subscribe dun vek tha dei don atum. Puna ta birik lo yo. Birik abagan lo. Non jo. Kopi lo yo. Kopi lo, kopi bagan lo. Step, step ya. Dak abang kipi lo yo. Kipi lo kan, dak to dak abang ke. Pura kipi lo. Ano? Nangtum aphan ajoine ladak nangkok. Anja pen dak. Long komaji dak pen nangkok lang. Nangtum ajoine lo yo. Nangtum aphan paklang ni ajoine lo. Dak bandha kopi lo yo. Bandha kopi lo yo. Pi apot ma bandha kopi chumi ret. Pi apot ma lason ajoine lo. Pi apot ma alanglitum kechepaduk ajoine si chumi ret lo bandha kopi pupu ke. Yo, bandha kopi det lo dak ke. Keme dak keme par bandha kopi he dei. Nang non jo. Lang ingno. Keme ta keme par bandha kopi he. Dak abang birik arong lo yo. Lahai birik lo yo. Birik arong lo yo. Ili Karbi Anglong arat atum son chepaduk ver te. Pini ale cholong ke cholong dei. Lasi un-an ke nangtum nang bor-i tha laso channel nang subscribe aphan. Lason mesen mesen a video nangpaklang pon thu bom pon ili. Lasi pini aphan ke la-an avelo. Domi thangmi kurvangthu. To hello guys, tum neli video nangpaklang ponlo bandha kopi bagan, hipi abagan, fresh bean abagan nangpaklang ponlo. Lasi nangtum matha tha neli la-an nangtum ajoine nangchepaduk pi apot. Laso channel please pen nang subscribe dun vek tha, neli kevang la tibok tira ta kali. Ho, rong pim plam si kevang ladak volong komaji pen ta hilo pen la rong tok alang neli kevang. Nangtum ajoine lo. Wan nangtum aphan neli nangchinghon pik. Si please pen laso channel nang subscribe dun vek tha neliphan. Alangli Sir Jinu Vlogs atum aphan ta neli chetong ingtung duk. Alangli lasi prapjin pen sitame neli chetong aphan bor-ipo alanglitum aphan. Lasi please pen laso channel nang subscribe tha, lasi video langme langno pusitame comment along nangthan dunnon. Domi thangmi kurvangthu dei. Ho. Lahai ke phulkobi do. Thethe ra ajoine si nonko thethe lang ajoine si lason munak lo yo. Don atum nangpaklang pon longpo. Yo phulkobi lo. Phulkobi pini lo lahai ke. Lang iknon. Ta bang the muchot lo bon jo. Ya, mesen jo. Kecho si jo kechot, keklem nang si unpik. Pu monit atum ke lason pen loksi kereng-i lo. Avarsai lo la bai son son abang ke.